Horas ma dihita hamuak kainang seksi parupuan HKBP Baduk Timur. Totununga bobono sakita nasai di bagas tabi. Alenak pesongoni lasmaro hatta khobartu aturan ni pamaretta dohot anjuran ni uluan ni huriatta dalan majamoton hahi pasotta sonang marohatta patupa kebaktian PA ina manang sermon parupuan di bagas tabi tongon di bagas satikion martang yang nahohom mahita. Tapuji matuhatta marhite buku ede nomor 575 ayat sada. Puji madebatan hasoka pasanga mawarna puji ma akarura dohotmu akarok natimu dohot sakigaloba sudi mamujimu langiti namasay hembang bintangi namasay torang ombuni namasay saksa pasangapon mo o debata tukso taringan lang mamuji mo Tuhan nasa gugubahin ako lamang sangapon mo Rodi ujung ningolo ako sa'y pujioko Ali Tuhan debata para siroha nasumurung mauliate hupasahatami tua dopamu nabadiai ala takas dohu pakilalaho kami dengan ibasam natoktong paihuti ngolunami Tuhan di bagasati kion neng marsaur hami rap dohot ho Tuhan marhiti hatam sodangi marohan ang pikiran nami jala molope huleo kami tiki nami na argai naing takas pasu-pasu mengulu nami sian nama muka sahatu nama ngujungi tangi matang yang nami jala pature ma parsauran namion di bagasat dame dohot holongi roha amin. Hatani debata epistel turpuk songon patujolo ni jamita di panurirang Amos bidupitu ayat 10 saharo dia 10 pitu tajahama marsorik-soring. Jadi disuruh si Amasya malim sian Betel suruonna tu si Jerobeam raja sian Israel ni nama marjehe-jehe do si Amos do pakko di tonga-tonga ni pinopar ni Israel daktar tao tanui hata-hatana sudena. Ay songonondo didok si Amos, ikon mate si Jerobeam marhite-hiti podang. Jala ikon tarbuan tu habuangan yang go Israel sian tanona. Dungi didok si Amasya ma tu si Amos. Lao maho ale paralatan. Maporus maho tu tano Juda. Jala disi maho mangan sagu-sagu. Jala disi maho manurirangi
Alai anggo di Betel, unang bedak dati manuri rangi, ai huta habadiau ni raja idoi, jala hudulan ni harajaon doi. Jadi ninna si Amos ma mengalusi si Amasia. Dang nian panurirang au, jaladang anak ni panurirang au, halak parmahat doau, jala napa pungu-pungu parbueni hau attajau. Dungi dibuat Jehovah maahu siana mangadu biru-biru, jala didok Jehovah tuahu, lahu maho manuri rangi dopak paksokku Israel. Ope tangi hom mahatani Jehovah ni mudo dang jadi ho manuri rangi dopak Israel, jala dang jadi pistikonomu hatam dopak pinopar nisi Isak. Dibaheni songonondo hatani Jehovah, marmainan do jelmam di bagasan huta, jala marragian aka anakmu, dohot borung marhite-hite podang, jala bagion do tanoon marhite-hite ruji-ruji, jala mate di atas tanon aramundo yang goho, jala tarbuan tuha buangan ia Israel sian tanona. Ido saatna martua ma akan atumangiyo kata ni debata, jala na peopsa. Amin. Tapuji Tuhatta sian buku ede nomor 226 ayat sada lao majakon hata ni debata. Asini rohama di hamu dohot dame sia debata amai dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia. Amin. Hata ni debata nagabi ujahani parsaurata. Ima sian surat ni Apostel Paulus hata ni debata madapoton huria Filipi di 24 ayat 10 saru dia 10 sia. Songonomma didok disi jala tajahama margati pasoring. Alai tarhila situtudo rohaku di bagasa Tuhani, ala mangulahi tarida rohamuna sumari hon narikot diau, toktong do inian rohamuna, alai hola tikina do nasoune. Dada ala nahurangan ahu humbahin nahudoki, aidung ahu guruhon makasonakon na adong. Kuboto domar pangotik, kuboto domar lobi-lobian, toktong do soma lau di saluhutna, nabusur nang rapar, nang marlobi-lobi, nang mar nahurang. Saluhutna do tarpatupa ahu, marhite-hite ibana na margogoyhon ahu. Alay tahe dengkado pabay namunay, ay ditiroy hamudo hapur suhoki. Alay diboto hamu halak Pilipido, naso adong dukon ni hamu huria na hubahe dong aku, mangetong hepeng naro doho nalaho. Olah ni mula pamarita hoki, dinabor hati ya husian Makedonia. Ay di Tesalonik do peau, nunga di tongosamu narikot diau. Sahali ro di 2 hali. Dada sileng lehoni hulului parbui dina hujalahi, nagabe singirmu nadoi. Alay sadok tuk do diau marlobi-lobi gariadong. Suk-suk do diau. Dung hujalo nati nongos muna marhite sian si Epaphroditus. Uap nahucus mai pelean halean halomuan ni rohani debata. Alai guhan di debataku do nasa narikot di hamu, hombar tu hamuram nei di hasangaponi di bagasan Kristus Yesus. Ido sahakna.
Hamua kamangdot hita saluhutna na hinaholonga di bagasan Yesus Kristus. Toktong do hita madok mauliate tu debata atik pe songonok kiadat tabulus boy hita paihut-ihut akan namasa di perdalanan ningulutta jala atik pe sipata saya dionggok biar hita molo saya tabigi akan namasa di naumalia kita hinorho ni pangortangi sori mago namasa nuain di Portibion alai laos disido di papos tu hatta rohatta unang tahutan unang mabiar unang godorok kita jala nang disipak kilala honota padonganio ni debata diganuk perdalani ngulutta sehat pehita jala di bakasa pemulia pehita manang nasongon dia peta dopi dang dao tu hattai sia kita molope di bakasa kahipasok kita pasu-pasu ni tu hatta doi nama cayaraga ta argahom mai ta jaga mahahi pasotta paingok matoktong mengikuti protokol kesehatan khobar tu anjuran niaka uluatta jala molotuk pe ikon istirahat kita manang didok isolasi mandiri jala adonggo nadi bagas tabi manang nadi rumah sakit unang gabi menek rohatta alai toktong mahita marpos ni roha tutu hattai jala tapar hatopok ma dalan ni debata doi sude paingotok kita lao papatarho kuasona naso macari tu hatta lao paturehon ngulutta tetap semangat unang madele unak pesimis jala unang olo dirajai biar alai tapak kilalahom ma haguguni debata lao paturehon ngulutta jala posro hatta tuk do debata lao mangrupi hita tuk do debata lao paturehon ngulutta margogo do debata lao manugunogu ngulutta laos marhite nama saon diajari tu hatta do hita lao mangatusi ngolu nasa sitongna pabua toktong do panarihono ni debata di tonga-tonga ni ngulutta jaredang macari debata lao paturehong ngulutta ido benar ido dia esa pulusiai gohan ni debatado nasa narikot di hamu dang na di pasobu debata ngulutta dang na di tarikot debata hita disudiakan nama sai lam disukud do hita nuaing lam dipatakas do ngulutta mabiar tu dia do hita nuai mabiar tu kopi do hita manang mabiar tu debata alai disungguli hita ikot toktong do hita marhabiarat tu debata jala marhite na marhabiar kita debata tu debata tuk debata lao paturehong ngulutta manogu-nogu hita mangaramoti hita sia sude sori mago namasa di tonga-tonga ni Portibion debatado dongatta dak tuk hagogo ni manang dia pe di Portibion lao manaluhon hagogo ni debata ido napa posro hatta jala ido nama bait toktong ngulutta bersemangat lao mangadupi yakana masa di tonga-tonga ni Portibion hamua kainang mulut apa ihut-ihut turpuki pengalaman nama cergado pengalaman ni Apostel Paulus di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluna dia sudah menghadapi berbagai macam kehidupan dia dopi dongulu na sonang dia dopi dongulu na marukil dia dopi dongulu na berkelimpahan dia dopi dongulu na berkekurangan alai justru di sido dipataui bana lao maka sabab pun na adongi
Jala pirinungan nama cer gadui molo tapapit tu tonga-tonga ni ngulutta sinwaingon. Dangadong nama dok tung mace sonang do pakilalan di partikia sunengon. Sudedo bersaksi di tonga-tonga ni nguluna. Maul do ngulu nuaing. Susah do ngului nuaing. Alai di tonga-tonga ni nguluna susai. Tuk soheado hita di bayar debata. Kurangan manangat turaparon. Tuk soheado di paurak debata ngulutta. Di sima tadi da ngulunya kena porsea. Iko mampu maka sebab pun narungi. Hamu kainang dak taboto dope manang na sedia lilingai nama saon. Dangadong nabui manot Tuhon kira 3 bulan naima sidung nama saon. Alai di tonga-tonga ni ngulu na borat, di tonga-tonga ni ngulu na marukil. Iko boydo hita mangasahon haguguni debata dang mangasahon etongan ni pikiran manang etongan ni logika. Jala molo di tonga-tonga di partikian nama ceborati dang gabe marsiadu pogos manang marsiadu hurang jol manuaing. Alai justru di tonga-tonga ni parukilon nama ceborati dituntut dohita untuk saling peduli. Ngolu namar panarihon. Ngolu na setoktong membuka diri satu dengan yang lain. Tuk songo dia pe balgani tanggung jawab tak. Tuk songo dia pe balgani situ huhota. Si sari honota. Alena pasti jala tapak kilalahon. Buido merdele ni dengan satu sonari. Di patuk debatado sudena. Sikop jala denggado di debata sudi. Ala tok tonggo debata Arab do tita. Dang di pasobu debata hita. Dongonot nama di tonga-tonga ni situasi nama ceborati. Di tonga-tonga ni keadaan na sulit nuaing. Diajari debatado hita asa tuk jala mampu melewati masa-masa suliton. Jala ido naik kotarida di ngulnya kana porsea. Dangga belalap marungut-ungut. Dangga belalap hola dirajai biar. Dangga belalap hola dirajai holan holso. Alai bohado ibana mampu berjuang mangasahon hagugun nasihat Tuhani. Jala marhiti hapursiaon na ibana madok. Saluhu do tarpatu pau. Marhiti ibana na marhagugionau. Tung manang nasongo dia penama satu katikin na nengro. Dang mungkin pasabun ni debata au. Merdalan sasada au. Segala perkara dapat kutanggung. Di dalam dia yang memberi kekuatan kepadaku. Lapatan nadang di pasabu debata hita. Disudiakan nama saya. Molope ditari ngoti Apostel Paulus jala di pajojor kiadanna pengalaman hidupna. Dada na saya pajojor-jojor hon hahurangan na ibana. Alai marhite kiadani asalam termotivasi do jolma na begisa lam semangat mengadupi akan namasa di tonga-tonga ngulu. Dada holan marhasonangan iko persiap penotong nguluon. Alai mengadu pihak kahasusape. Iko mampu do na persiai mempersiapkan dirinya. Jalaido pesan nama cerga di tonga-tonga ni nguluta. Hamu kenang namangihu muse di paingot. Buhado ngulunya kana persea. Asa toktong hidup dalam kecukupan. Molo saya tapai hutihut kenyataan nama sa di tonga-tonga ni nguluta. Dangaong na merasa sikop di nguluon. Saya marna hurang go. Molo pajupang hitaon. Mangida sada-sada kiadan nang mananya songoniaw. Dung jupak kita yun. Kiadani nang masongonan.
nang masongonon, nang masongonan, doakan asing. Sudah mana yang dihita. Alai pengalaman ni Apostol Paulus, matsayarga di pasah tu hita. Buhado hita mampu mengendalikan diri. Molo di paluas debata hita hidup berkelimpahan di tengah-tengah ni perdalan ngului. Buhado hita belajar marpangotik. Atik pe songon natarun nakiat dangadong nama dok lam tabu kia dan wai. Sudah itu madok lam susah. Nungalu bisa tahun tadalani situasi ni kopiton. Jala tadu pido ragam yakana masa. Di tengah-tengah ni krisis alani kopiton. Alai mulut tabering satu kitupudi. Sada nama cetak kas si hati dakonon yakana porsea. Buido hita di paluas di bata melewati masa-masa suliti. Nunga pola lu bisa tahun. Mulu di ramoti de bataru hita di pardani nguluta duko masa kopiton sahatu tikin waingon. Denggang nguluta buita panuhi kebutuhatta. Ikonido nang posniro hatta. Tua katikin nang rope. Dang macari holong hirohani de bata tu hita. Atik pe si pata lamano sakira nunuaing. Margati pasoring ro akabarita tabigi. Marsahi sianu. Nungabor hak sianu do akanasing. Alai bagian ningolu doi nekot toktong. Sirin konot ta so anak lapor sea. Buhama hita majamoto dirita. Jala buhama hita manangnya kodongata na marukili. Dangadong ngulu ni halak namar sobu-sobu. Alai sudedo jol malak rak berjuang. Rak masih tangyangan. Rak masih dukungan. Di tonga-tonga ni situasi nama cewrati. Di pargugu itu hatta mahita lao mengadupi saluhu nai di patuk tuhat nama ngulutta jala lam takas mata auhon songodia pangajarion ni debata mengadupi situasi nama sanwaingon hidup di dalam kecukupan nomor lapatan ikoboi menikmati hidup, merayakan hidup di tengah-tengah keadaan yang sulit sekalipun. Songon natadupin wain. Danggabe sol-solat tadirita na manguluon. Jalarang gabi burata tuhatta. Alai kotok tonggo lamar si hohot tita tu debata. Jala unang tatadikom manang tapalua tangan itu hani. Nama nugu ngulutta margugu mahita semangat mahita lao madalani nguluon ikotudo hita mengendalikan ngulutta pikirata unang gabi lam susah hita ala ni pikirate dasi pata do di tonga-tonga niya kanamasan waing ala ni biarta saya tubuh suku-suku di pikirata. Alai lau sita sendiri menghalusi di bagasar rohatta. Alai halak namar pos ni roha tutuhani. Tuk songo dia penama saya. Hapur siota, semangatta, gugut nama dok. Segala perkara dapat kutanggung di dalam dia yang memberi kekuatan kepadaku. Selamat menjalani hidup. Tetap semangat. Tuhan selalu bersama-sama dengan kita. Amin. Debata manami marhiti Yesus Kristus. Odomual ni pasu-pasu dihami. Pasu-pasu mahatam nama makulingi ngolunami. Asa tuk kami Tuhan. Mangarajai roha pikiran nang ngolunami. Tuk kami mengendalikan situasi namasa di tengah-tengah ni portibion. Jala mulu di paluaso kami.
hidup berkelimpahan. Wadopi hami hidup na berkekurangan. Alai kutuk do hami mar pangotik. Lapatan na bui udalani hami nguluot Tuhan dengan menata kehidupan seperti yang Tuhan ajarkan pada sore hari ini. Pasu-pasu mangulu nami be terlungu biak kay nanami. Nah di pararho ngulu na mengendalikan situasi di tengah-tengah ni si dabu-dabuan perekonomian di tengah-tengah ni rumah tangga nabi. Ajari hami Tuhan, pergugui Tuhan. Pasu-pasu ma sude ruas ni huriam. Terlumu biak kay nak molo tungadong nuaing. Na di bagas pemulihan, na isolasi mandiri, manang di dia pe tudoh Tuhan. Lao paturehong nguluna. Herbakot tangamu na badiai. Pahusor nguluna gabe nguluna marpakirimon. Unang lalak di bagas biar. Pasu-pasu salu taka keluarga. Asa toktong. Hubas na sida. Lao paturehon. Kadongan nami na di bagas pemulihani. Pasu-pasu sudah kaya nakon nami. Manang di dia petahe. Molo pe berbatas kiada nun nuaing. Dan gabi manudati parsaran nami dohoto Tuhan. Rap dohoto mahami mangalakahol lakka nami. Pasu-pasu masudi. Huriam di sadok portibion. Songoni pamareta nami. Asalam margogo mangalului solusi na dumenggan. Lau mangadupi sori mago na masa nuaing di tonga-tonga ni bangson. Di bataman nami para sirohan na sumurung. Rap dohoto mahami Tuhan. Lau mangalakahol lakka nami. Mangasahod Yesus Kristus martangnya kami marsobat do pamuna badia siroham. Amin. Tapuji Tuhan tamarhite edde nomor 220 sada ayat sada dot ayat 2 jala di somma tahubasi peliatta. Jala piliani boi mei tapasahat tu gereja marhite situa nang langsung marhite transfer. Mangidohom mahita di tangiang na pinodahon itu hatta. Alia manami na di banugijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajonmu. Say saut malumoni roham di banotongaon songon na di banugijang. Lehon matuhami sadarul hanguluan siap hari. Say sama dosa nami songon panisa nami. Di dosa ni dongon namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horona puna harajaon. Dohot haguguon, rodia sangapon saliling nililingna. Amin. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus, holongi rohani debata ama, parsauran itu di perbadia madongani, mama semaswam zalu naulat nirudi saliling nililingna. Amin. Horas ma dihita salutna. Horas.